Ceis i ngeni a magu yn Eltham yn Ne Ddwyrain Llundain. Mae'n rieni o dde Loegr. Fel sy'n ni'n dweud bod llawer iawn o bobl o Loegr sy'n cael un yn landio yng Nghymru i cyswllt cyntaf nhw fydda mynd ar wyliau. Mi fes yn Cricieth. Pan o'n i'n 15 oed, nath yn had, mi roddodd o gopi o'r Mabinogi i fi. A nes i wirioni arno nhw. Penderfynnes i fanna, dwi'n mynd i astudio, dwi'n mynd i ddysgu Cymraeg, dwi'n mynd i astudio Cymraeg a Gwyddeleg. Ac geis i'n ffodus iawn, geis i'n erbyn yn Brifysgol Aberystwyth i ddilyn astudiaethau Celtaidd a dysgu Cymraeg a Gwyddeleg yna. Bod ni'n 5 mlynedd i gyd yn Aberystwyth. Ar ôl hynny i gyd, a mynd yn ôl i Lundain yn chydig, wel rhyw deimlad bod yn mywyd i ar groesffordd. Naill ai fyswn ni'n aros yn Llundain am weddill yn oes, a rhywbeth ffwr a hi pan o'n i'n ifanc fydda dysgu Cymraeg, neu fyddwn ni yn dod yn fôl i Gymru a fanna fydda mywyd i. Y teimlad oedd bod ni'n cael yn hynny yn ôl i Gymru. A reswm yn cael yn hynny yn ôl i Gymru oedd yr ymwybyddiaeth, y gallu gymharu am hrofiad y gael y magu yn Llundain, lle oedd holl adnoddau, oedd yna hwyl gymdeithasol, oedd yna celfyddydau, theatrau, digon o brofiadau. Ond mae yna rhywbeth yng Nghymru lle ydych chi'n dod yn perthyn. I ddechrau, dwi fy meirionedd di'r etholaeth fwy o prydferth sy'n bodoli. Does dim dwywaith am hynny. Mae'n lle hyfryd i fod. Pan fyddai'n gyrru o gwmpas y lle, weithiau, mae rhywun jyst yn stopio a meddwl, just waw, mae'n wych yna. Hefyd mae ynddi hi cymunedau. Mae cymunedau hi yn amrywyn aruthrol. Ond rhwngddyn nhw i gyd, a mae nhw'n cymunedau sy'n amrywyn wahanol iawn. Mae yna synwyr o bod bobl sydd wedi cael ei geni y magu yma, llawer iawn o bobl sydd wedi symud yma. Maen nhw'n caru'r ardal a maen nhw eisiau gwneud yn dda dros ei gilydd a dros ei cymunedau nhw. A wedyn yn job i gorau fedra i ydy trial cynnal y gwasanaethau yma gorau fedra i gan wybod bod hwnna ddim yn posib ym mhob achos. Ac i gynnal y busnesau sy'n cadw'r cyflogaeth yma. Prio'r waith aelod seneddol ydy rhoi llais i'r bobl sydd heb lais fel arall. Ac yn aml iawn, mae'r bobl yna, weithio maen nhw'n swil o siarad allan. Newch chi ddim gweld nhw'n cwyno ar cyfryngau cymdeithasol, gyda fi rhywun arall wedi rhoi nhw i lawr. Os dwi fel aelod seneddol, neu person sydd efo elfen o grym, yn sicr rhywun sydd efo llais, ddim yn siarad dros y bobl yma, mae llais nhw wedi colli'n gyfan gwbl. Mae yna her barhaus wedi bod am y toriadau i dilyn austerity trwy sector cyhoeddus. Do'n ni'n ardal lle mae y ddibyniaeth ar gyflogaeth sector cyhoeddus wedi bod yn uchel iawn, a dyn ni wedi gweld y swyddi na'n rhannol dynnu allan. A mae gen i job o waith wedyn i sefyll i fyny a siarad dros nhw. Ac ochr yn ochr ar wleidyddiaeth fawr, grand, bwysig, dwi'n meddwl bod hwnna'n rôl i bob aelod seneddol. Mae'r syniad gennau bod rhywun yn mynd i droi rhywun i ffwr achos bod o ddim yn gyfleus oherwydd reswm wleidyddol yn gwbl wrthyn gennau. Ein job ni, pwy bynnag y ddaw at ni, ydy sicrhau bod nhw'n cael tegwch. Dyn ni ddim yn gallu datrys pob dim iddyn nhw, ond yn job ni ydy sicrhau bod nhw'n cael tegwch.